asa si raja ide na si raja idapati pajujung pinggan di hos ni matani hari pasak sobat to puta mula jadi asa sa martua di pamatang do todi benda muma bodang di debata situ saja. Iya, asal asabi Tuan dibongkar di rumah pasa dungdang membartu tonan di debata asa mana unang terhubung nangek unang terlisir di ruh ni panggualon unang adong namimir ala ulaun hadibataw do ulaun muna ulaun marhasatian urason nami dohamu do gosi-gosi muna asa unang haramunan asa pita sobba bahen hasang apot di debata nang tuhamu nape suhut nami pipison nami do hamu don ayat nabadion jala rumah to don nami do parbuena tapas pasuon say bulahan amak mahamu pasakala si pito goting pada kota diadat humuna nasora humosing say emesita batua para saran si bor di batana martua say horas kita di parorot say tutuin na duhur yo main nalote say sa salatua unang muba unang mose saya suksuk madia puan ape nang dia bara jakko di tongani rumah pasu-pasu ni Tuhan itu sami mahamu ale pargosi do gosi-gosi muna saya kita maho songon nitak polin songon babani mual saya badia maho songon suruh-suruhan pasahat sobat tunamat tua di bata bona suhuton di bagasan gorni di bata ama dot anak jalai satangga mato dimuna di habadian itu dina mangulahul porzaun soda hurang soda marah. Amin. Guton oputa si jolo-jolo tubuh ya botang mula-mula si tujuh honor do to oputa mula jadi nabolon opuraja mula-mula opuraja mulana nama jadi osaluhna na dang binoto nang ujungna sen ibana do wona ni nasa hasiangan mula ni duhut marlata muka nyongga marsuara hita nongga gabi Kristen dang manisa adat alai napa hotot do uhut paturehor asalam dipas mula-mula. Sinami nung adibig tamu kodang mula-mula ngayon tadani nasiyan mula jadi nama jadi hosaluhut na nasa hasiangat do diri ni jolma ikko sobado na tama alus ni jolma ala sipata tu di batana tulu do di pasa oputta si julu-julu tubu godang soba
adi do godang sobat-sobat tuna matua di bata natulu su natulu harajaon di bata guru bala sori do bala bulan lapati boso baon di ala Kristen dituju do godang napa dua hanon tu di bata situlu sada nabadia itu ngido sada homion nasumurung di bata sada alai tulu dirina san ha Kristenon nasa soba do hamuliaon asa ngapo do hamuliateon di pasahat tu di bata situlu sada asa si raja ide na si raja dapati pajujung pinggan di hos ni matani hari pasak soba to puta mula jadi asa sa martua di pamatang do todi beda muma godang di debata situlu sada godang sahala katima dingin satima tugu sude jorma manusia dihalak Kristen di pati bodo godangon gabe godang ni halak nabadia na di surgo sakap disi mangil di bata marhite akka halak nabadia asa dilehon asi laho mangulu nabadia benar jala daulat saliling mangulu di tanoon anggo dia putas julu-julu tubuh holan hasangapon haga beodok hamuraon na di tanu odo di parsipta sahala raja dot sahala hamuraon godang tu halak nabadia soba do hormat tu pangisi di Banua Gijang sonari mamuka magodang di Banua Tonga Aisian panopau dohot pamasu-masuan di par Banua Gijang gabe sorang ma Banua Tongaon tiur dalan beluson tiwai dapotan so hari ribuan sahat tungulu nama noktong asang dia satahi saudoa kita pamajuhon huriaon jala tapak ratos mangalu wasoni musuh pangago asa tinaba bulu bahet soban monang maralun musuh jala talu maralu hodongan bain mamang godang si monang-monang asa dileo toktong damena maringat di bagasan ganut roha unang hari beribuan unang hari purpuran dinamulahot pati do lomoni rohani di bata asa saria satolok tu dolok tu taruan sonang ditarok tokok dame diapuan ala ni bain godang dame godang siboru malim ditujuan tu inat tamaria nabadia
magijang satu godang ni Parbanua Tonga, mamukasian godang ni Panopa satu na tinopa. Basonari pe bedang ma godang tu akka partogi ni Huria dot akka namate martir humok Huria. Asang giat margogu tu akka laho manurusun ulaon na pinasa Tuhan betamang na. Sonari pe amang panggol pragosi nunga saya tua saat pasu-pasuan. Asa saat dinauli saat dinadenggan ulat ton mata pasu-pasu ni debata. Asa songonani dok di upasa laut siat tarmatio pangasian pangadaran godang sitio-tio pangalehon parhorasan nauli do dipio asape pasu-pasuan sobat tangan mangido di basa-basa ni Tuhan. Saat disulu satu butian selile kita mangulu satu panggabian bain mamang godang hasahatan sitio-tio.